Para yowana Indonesia kantos mangkin kantun uleng ngruruh pikaryan kémanten, mawinan widang ékonomi nénten ageng panincapipun. Pendidikan ring galah mangkin kaaptiang prasida nguah pamikayun sakadi punika. Panincap widang ékonomi panegara kawéntenanipun adung sareng akéh pangusaha sané kaduénang. Para pangusaha amonganipun dahat ageng sajeroning nangiang widang ékonomi, mungkah genah pikaryan, nes kawéntenan krama tuara, pangangguran wiadin nangiang kawéntenan pajak. Nanging ring galahé mangkin, kawéntenan pangusaha ring Indonesia dahat kirang, saha wau pungkuran puniki program kewirausahaan ring sekolah wiadin kampus katangiang. Manut Ketua Himpunan Pengusaha Muda Indonesia Kabupaten Badung, Anak Agung Bagus Bayu Joni Saputra, ring jaman digital puniki, selah usaha majanten sayan akéh. Sapunapi ring galahé mangkin sida nguah pamikayun para yowana mangda kayun nelebang widang usaha. Potret pengusaha yang ada di Indonesia ini baru 1,6%. Padahal idealnya itu 2% menurut World Bank. Singapura sudah 7%, Malaysia 4% sampai 5%, Vietnam, Laos, Kamboja 3,5%, dan kita masih kekurangan 1,9 juta pengusaha. Baru dikatakan ideal dan baru dikatakan bisa menjadi negara maju. Inilah peran HIPMI, kita sekarang lewat HIPMI perguruan tinggi, HIPMI Goes to School, itu berusaha menggerakkan para generasi muda itu tidak menjadi mindset yang ketika dia lulus menjadi pekerja, bahkan dia harusnya menjadi, menciptakan lapangan kerja. Ini yang kita maksud adalah entrepreneur by design. Joni Saputra ngawewehin, saking seseleh saking HIPMI, wantah 4% mahasiswa sané nelebang widang usaha. 85% kantun uleng ngruruh pikaryan ring pamréntah wiadin swasta, saha sisanipun wantah dados politisi wiadin LSM. Riasa, Bali TV.